Kardom dormale itu pini arani kime puthot nangli tumaphan Karbi Lamlir ingkung-8 Anglong kenang sot alam the video selam iksi nangli tumhan nangli wan piglo domnali tum video pangceng jepra lani li YouTube channel Rbey Mixes video YouTube channel tum subscribe ritila panseni bani ngapathe dum pusi naleman chunirwen pachini lo to dang domnali tum pini video long kiceng si alam theli tum charli ponik lonang lambang ke charvin ke aot ka pen celang toy aphan made thangnat asai ka pen jui jam aphan adun thu bangke chame ke chehang pon charne aphan lasodun thu bangke chinlu puke chinlu anu ke khona pudam lo lapen kilu ke tek thea phanda pudam pasoni de lagi adun thu bangke chongmai puke me ke do ke chingmai phansi pudam lo lasodun thu bangke chakri chakor ke atoyani phansi pudam adun thu bangke chaksung puke keraya bang masih pudam adun thu bangke bikha ke oeler monit ahum richo akai hud inut karbe anok be adun thu bangke badan puke risim tari no pakso pha lasodun thu bangke bongkrok ke horbong aphan horbong lake ili karbi akhei aphan isi kenang sot ahormo adun thu alam thela bangke bur puke meke prang phansi puda lasodun thu alam thela bangke Bangthai puke Bangthai abang ke the mate aman ke the la poson alam the bansi ki pudam ton marle tum pini ki jutsia video along alam the la bangke birlangtang puke amek alang doer mate mikriliham aning ke oy phansi pudam sila poson video ke langlong ik berje phan don marle tum nangli tum lani YouTube channel jong si na ko humri igmilang pute subscribe ti ra panse niliphan ning patidun bu pusin tumhan ning chithepen pinia video bangke panse ri cheklo kardom